nini go. Takha nwng mokol kaham khe phiyok maya kho kaham khe. Takari kaka, takari. Miya pha doctor o bithi rok rokha. Tangwi hospital o tongya miya pha thang pailai kha. Asa se haya khong khang khe hospital o nirok tini horsa hornwi phale tongmani nangmani tani hospital ni thang. Borok si rohogo. Tahi roho. Nok thangra dihi. Hospital ni borok si roho boni rono nok thangra dihi. Suti kagos rok nai spai. Mungsa sa phaiya. Nwng khe, nini khe? Nwng bo aswk se haya tong khang khe hospital ni tani thang kha? Chwng ba phaidi hwnjak khe thang phai kha. Sai phaidi hwnjak? PS bai de? Kagos rok nang khe kagos. PS o phaidi hwnwi thanglai ha. Ni nogo si tani thanglai na hospital o, na aswk si dorong tong kha hospital o tani nok phailai na. Borok bo haini roi thango, hospital o bo roi thango ha haini. Ha? Norok khwnagra tei khorok bwswk bo tei? Tei khorok bwswk tong kho? Tei tak phai de tong borok haya rok. Ekhe tamo nini o mokol nini o haya no. Nirok ha ha hide wansok na naijagani nang kho hide wansok tama wansok sadi. Naijagani nang kho ble. Tini ta tabuk no rohor nai niro ta aotla rohor bai nai. Tei khorok bwswk tong kho borok no bwrwi hodi. Borok to sahoro je hospital ni borok rokni report wngkha wngkha khe nirok kisisa si dukho mangwi haini bangwi nirok no oro naigwi ta roi rohor bai ha thang pai bai ha. Dukho kotor maya hwnwi si report o phai. Borok sahor laimani ta. Hingke aswk si doroma injure wng tongkhe, seriously injure si tongkha hingke to. Nirok hospital o tongmani bata. Eba keba? Ha? Kasni botol se hajak. Aboni bagwi hwno. Eba keba nirok no refer doi howani nango. Obo to Amarpur medical ni under o si MOS, sorry. CMO. CMO to obo si. Telemura da naki Amarpur ni under o. Jodi oro ni o staff kom wng tongkha, jephang tongkha hwnkhe Amarpur no sao wngkhe rohor lai mano. Chwng mwtak thangnai, oroni hospital bai bo malai. Tei khorok bwswk tong borok phainai nyam le? Okay. Hingke ani ono tini aotla rohor bai nai. Wngkha Mondol President. Problem. Mondol President le. Family bai no problem member osoni phai kai. Mondol President tokhon phai ko tei khorok bwswk tong, omo tong. Dukho manjak rok. Borok phai tong de. Borok tongthok borok no nogo nogo thangwi nai nai. Okay, nang no daityo ni tamo hospital o rohorjagwi tongo, nang hospital thang visit khai phigrani. Cholo, hospital thangnai puila. Yok.